Trí dó héan náid beúd Araib seo bríon. Bhí mé breanúir I géad chlár nuacht, bar nuacht eile rinne me an ceann dearnach agus ba dead bhí cuma thuirse chum nach rá. Ná bacha gé leis Tá má ró thuirseach cíalar be dhéanamh. Inniuh Cúirt Uachtarach Mheireachta. Tá as chosúil go bhfuil an Cúirt Uachtarach déilte díobh imirceach nó plean Obama imircí. Is chosúil go bhfuil na fórsaí cumadach ag tuairt dúchláin an Uachtaráin Obama a díobh a phlean chun imircí gan chúdaíú agus ón argóint plé a bhí ar siúl sa Cúirt is chosúil go mbeidh sáin I ceatar ina ceatar sa Cúirt. Níl is agam céir a tharlaíonn an sin. Dearan go ligtear ar éile sin dlí. Níl is agam. Tá pictiúrán trúbhéalach de ard ar bannam Carlos Chavez in Eacuadór. Bhreanú ar an mála dú ina bhfuil corp. Inín tar éis an isteach Talún. Mario an chalín seo sa chrit Talún. Táthar in ánanis an domáiste rinne an Crith Talún a leannacht agus is léir go bhfuil ruthg scrista fágchaí ina dhí ag an Crith Talún. Obama rís tá sé gceiste ag go cuairt a thuairt ar an Araib Shádach fiú agus an tír féin suaithe agus in suaite agus in éichear thuaithe. Tá go dtíobhann tá clampar I réim sa tír sin an chuid is mó de bainteach le creidimh. Agus airgid tá caidrimh na tíre sin leis na stáitianta faoi bhrú le tamil. Tá stras orthu margheall ar phrasanna níos ísle ar ola. Tá anchas troda an sa fórsaí poblachtánach. Go dtíobhann táthar ag túir go mbeidh ár deis dochreidte achrannach acu miúil. Agus tá daoine áirithe ag rá go gaithin seo muid rais glúinóghó go am ina míoch trodaíocht sna hádeisinaí sa chuitianta. Agus dá réir sin táthar ag lorg seanonúirí a bhfuil taithí acu ar chunspóid agus achrann sna hádeisinaí. Tá héitópaí buachach
marathon Boston agus nach deas gur bé an ri an mórscéal as sin. Scúne cá beidir níl agam cin réige chuir motorcade. Ní paráid ní mórhiúla, scúne. Cibé bhí scúne an tailleoire Vericánaí go Cameroon ag tiomáint trí baile dar banna mocolo agus farir Mariú Buchail. Well, ní léanú deile le ráfaí. Tá an chunspóid sa Bhrasaíl ag leannacht a rai. Bhí ceiliúra le feiceáil sa tír nuair vótáilthó go mrisfí an tuachtarán Dilma Rousseff agus bhí scléip ardglórach na sráidsannaí. Ach tar éis sin chatha muintir na Bhrasaíle fiú an chlamper eacnamíoch sa tír. Is cosúil go bhfuil dlíán a thuirmeiscíonn daoine a rugú I gúba taisteáin I longa agus tá daoine clásán go háirithe daoine a rugú I gúba agus a bhfuil cónaí orban is America agus atá ag iarú cuairsáileán. Seo rud simúil, is cosúil bhfuil go leor sean tithe a chaite I Canada gan Eoraip. Agus tá go leor daoine I Stát Washington I dtuilimí tithe. Agus mar sin tá na tithe seo á maint gan iad a bhrise agus á niompar mhársaí go Oileán San Juan, Washington, go núsáid sí teaghlaí bhochta iad nach chuir sin go deas. Alt simúil ólaíoch faoi bhadarí seachráin an domhan. Domhan mór an eile faoi. Go an chéad duine sa visrúchan a bhaineann le bailliú chistí, bailliú airgid, do Achtas Bill de Blasio. Fógraíodh dúiseaní Pulitzer, an Associated Press, an ceolghráma Hamilton, a New York Times. Scéal taide faoi na daoine gan díodan Stáisiún Pennsylvania. Agus ní raibh sagam go raibh le héad de dhaoines na Herfords freisin in LaGuardia agus Kennedy. Ach cibé baineann an scéal seo leis a gaoth ina bhfuil imleáin iompar an úsáid mar tithe dídin
gona dhaine gan dídum. Tá fisrúchan cuireúil siúl le an chólacht fola Terranos, néle stil éon deile rólas agam. Scéal an simúil, cén fá go raibh éine, go ndearnach éine rathaíocht chomórtasach. Is chosúlanis go bhfuil rathaithe glice, lúbacha, cleasacha, ag treisiú a rathair go hinnealta faoi chuim. Sin go bhfuil mótar bídeacha achos na rathair a thugann breis chuachta dóibh agus iad ag rathaíocht. Well, sin iad na scéalta ón bhairt an 19 Aibreán 2016 agus níl léon deile le ráthagam agus mar sin fáci mé chuirsaí mar atá agus tásúil agam go mbeidh muid ag cainte arís Sarabhain. Idir an dálín, slán táhain.